ja'ale, hermanos, amigos, awiloj bin xtal te ja'ale. Ya x-ijk'ub talel te k'inale. Te chawuketik namal chikan, te chawuketik te k'axel ya xlajotik yilel. Te ik' xawal, te chambalametik sk'ej sbaik. Jich me te ya xtal te problema ta jtojoltike, hermanos, amigos. Ta banti Segunda de Crónicas ya kiltik bael, ta banti Segunda de Crónicas, capítulo 20. Te ja' te historia yu'un te Josafat. K'alal te jich k'ot ta pasel te snich'nab te Moab sok te Amón, te amonitaetik te talik ta scontra te Josafat, ta ya'be guerra te Josafat. Ja' yu'un jalbot te Josafate, tal ta jalbeyel yu'un ta banti Segunda de Crónicas 20:2. Ta yalbeyik te Josafat, yalbeyik: Tal me bayel acontra. Una gran multitud del otro lado del mar, contra ti viene una gran multitud del otro lado del mar y de Siria. Y he aquí están en Hazezon-tamar, que es En-gadi. Jalbot te Josafat: Josafat, tal me bayel acontra. Miles te acontra. Ja' problema abi. La jich jalbot te jun soldado. Jalbot laj yu'un te soldadoe: Tal me jcontratik, xchi laj. Mero bayel te jcontratike. Jich yu'un te yal mandar te soldadoe: Ba ilawil che, ba ilmoan ta ba awits. Ba ajta ya kiltik jayeb tul te jcontratike, xchi. Jichuk abi, capitán, xchi te soldadoe, ba ajta ba awits. Patil sujt talel. Capitán, xchi, bin a. Jayeb tul te jcontratike, la yut. Te jcontrotike, te jcontratike, k'ax bayel te jcontratike. Yu'un nanix bayel a. Teme ya xch'oj moel te sflechaik ta ch'ulchan, ya me x-ijk'ub te k'ajk'ale, xchi te soldadoe. Ja' yu'un te capitán la yal: Jichuk abi, soldado. Teme la xch'oj smoel te sflechaik ta banti k'ajk'al, ya me jka'betik guerra ta yijk'al k'inal abi. Pero ma ba ya xiwotik, xchi te capitane. Pero te Josafat ta banti Segunda Crónicas 20:3, entonces él tuvo temor. Xiw te Josafate. Es que, hermanos, teme ay mach'a ya scontrainotik ya xi'tik, hermanos. Mayuk ni jtuluk winik te k'axel jo'on ma xiwon. Slot, hermanos. K'alal xchajbajix sk'oblal, la yich' stsakel, entonces ya xtalix xiwel ta stojol. Te Josafat, xiw te Josafate. Ja' yu'un te Josafat bin la spas, la spejk'an sba ta stojol te Jehová. La yal ta jamal ta stojol te lum yu'une: Ya jpastik ayuno, ya jkom jwe'eltik. Ay awa'iy bin paso número 1. K'alal ay problema ta atojol ya sk'an yak ak'opon Dios. Ay mach'a ya spas te k'alal ay problema ya xjajch ta buen ok'el, ya smil sba ta ok'el. Xlaj ta ok'el a, sigue te ay te problemae. Ma ba ya xchajbaj problema yu'un te ya x-ok'otike, hermanos y amigos, ay awa'iyik a ini. Teme ay la ta problema ta atojol, ay bin k'ot ta atojol, ta pasel ta atojol, teme och ta buen ok'el, ta buen mel-o'tan, ma ja'uk ya xchajbaj problema yu'un. Xlaj awo'tan ta ok'el, patil te problemae sigue te ay a. Ja' yu'un te bin la spas te Josafat, och sk'opon Dios stukel y la yal: Ya me jkom jwe'eltik. Y la yalbe Dios: Jehová, Dios de nuestros padres, ¿no eres tú Dios en los cielos y tienes dominio sobre todos los reinos de las naciones? ¿No está en tu mano tal fuerza y poder que no hay quien te resista? Kajwal Jehová, ¿Ma bal ja'ukat te Diosat ta ch'ulchan sok ay ta ak'ab spisil bin ya xk'ot ta stojol te yantik nacionetike? ¿Ma bal ayuk ta ak'ab spisil te bayel awu'el, te bayel awip, te mayuk mach'a ya xju' yu'un ya stsalbelate? Xchi jajchel ta sk'oponel Dios te Josafat. Hermanos y amigos, k'alal ay problema ta jtojoltik, ya xtal ta ko'tan ta ora a, pero ma jtukeluk. Pero ma jtukeluk, hermanos y amigos. K'alal ay problema ta jtojol ya kal ma jtukeluk. Ma jtukeluk li' ta balumilali. Ja' sjokinejon te Dios te la spas te ch'ulchan sok te balumilale, ay ta sk'ab spisil bin ya xk'ot ta pasel, ja' ya yak' permiso te bin ya xk'ot ta pasel, ma stij sba ni junuk chambalam teme ma ja' xyak' permiso te Kajwaltike. Mayuk mach'a xkuch yu'un te yip te yu'el te Kajwaltike, ja' yu'un ja' ya smuk'ulin ko'tantik abi. Hermanos y amigos, te que ya'il ja' transmisión ini, ay bin ya kalbat yo'tik. Ay bin ya kalbat, ay awa'iy bin ya kalbat ini. Ya kalbat atojol, ya kots te música de fondo, ya kalbat ta mero stojil, ya kalbat ta sjamalil, ay me awa'iy. Ja' ini ja' mensaje awu'un. Te yu'unuk ma la sk'an Dios te ma la awa'iy ja' radio ini, ma kawil ini, jichuke ma la awil te jichuke. Pero yakat ta ya'iyel, yakat ta yilel, porque Dios la yik'at talel yu'un yak awa'iy ja' mensaje ini, y te mensaje ja' ma me xiwat. Ma atukeluk, ja' sjokinejat te Kajwaltike. Jich tal jun profeta, jalbot yu'un te Josafat. Segunda de Crónicas 20:15. Y la yal: Ay awa'iyik Judá apisilik, jayeb yajwalex te Jerusalén, y ja'at rey Josafat, ay me awa'iy. Te Jehová jich ya yal te Jehová: Ma xiwat. Ja' mensaje abi. Ja' mensaje ta atojol yo'tik abi. No temáis, ma xiwat. Ni os amedrentéis delante de esta multitud tan grande, porque no es vuestra la guerra, sino de Dios. Wow, qué bonito mensaje en esta tarde, mis amigos. Aunque un ejército acampe contra mí, no temerá mi corazón. Josafat le dijeron por el profeta, le dijo: Oíd, Judá todo, y vosotros moradores de Jerusalén, y tú, rey Josafat, escucha lo que Dios dice. ¿Tú cómo te llamas? ¿Cómo te llamas tú? Escucha lo que Dios dice. Jehová te dice así: No temáis, no tengan miedo, no os amedrentéis delante, por muy grande que sea la dificultad, por muy grande que sea el problema. No os amedrentéis delante de esta gran multitud, porque no es vuestra la guerra, sino de Dios. Ja' mensaje ini ja' ta atojol, ay ya yal te winike: Bit'il ma la ya'iy te jmamalale, xchi te antse. Bit'il ma la ya'iy te kiname, xchi te winike. Bit'il ma la ya'iy te jnich'nabe, xchi te mamale. Ma'uk. Es que ja' awu'un te mensaje. Ay bit'il la ya'iy te familia, ma'uk, es que ja' awu'un te mensaje, ak'a ta awo'tan. Te yu'unuk la sk'an Dios te ya ya'iy te awiname, te amamalale, o mach'a k'ane jichuke, la yik' tal jichuke, yak ta ya'iyel euk te jichuke, pero ma'uk, es que ja' awu'un ja' mensaje ini. Jich jalbot te Josafat: Ma me xiwat, Josafat. Ma me xamel awo'tan, porque ma me ja' awu'unuk te guerrae, ja' me ya skoltayat te Diose, ja' me yu'un guerra te Diose. Ja' yu'un te Josafat la sta smuk'ul yo'tan. Ta banti Segunda Crónicas 20, versículo 20, xu' kwilbel ta patil. K'alal jajch ta sajp te Josafat, cuando se levantaron por la mañana, salieron al desierto de Tecoa. Y mientras ellos salían, Josafat, estando en pie, dijo: Oídme, Judá y moradores de Jerusalén, creed en Jehová vuestro Dios y estaréis seguros. Nada más así. Creed en Jehová vuestro Dios y estaréis seguros. ¿Cómo así? Si yo creo en Dios, ¿estaré seguro? Sí. Ch'unaik ta melel te Diose, y jich me lek ya xk'oex. Creed a sus profetas y seréis prosperados. Es que teme jch'unej te Diose, te sch'unel Dios a te xchi te k'ope, ja' te bit'il jch'unej te yu'el te Diose, te ya xju' yu'un te Diose, te jch'unej Dios a te xchie, ja' te jch'unej te li' sjokinejon te Diose, mayuk mach'a xju' ya yuts'inon como ja' sjokinejon te Diose. Hermanos y amigos, ay la kalbe, ay la yal tut kerem jun vuelta ta escuela. Maestro, teme ilinone ma ka'be patada me tut kerem ine, xchi te tut kereme. Yalbon te ilinem. Maestro, xchi, teme ilinone ya me ka'be patada me kerem ine, xchi te tut kereme. Kerem, la kut, ma skaj te ma xana' nopat tebuk. Ja' me tut kerem ine teme la maje, ay me spapá, ay me smamá, ay me stío, ay me sbankilab, ay me yits'inab. Teme la maje seguro ya ya'bat euk. Kaso chambalamuk. Hasta chambalam teme ay mach'a la awuts'in te chambalame, ay yajwal te chambalame. Teme ay la ach'ot ta ton te ts'i'e, la ak'asbe yakan te ts'i'e, la awak'be yok te ts'i' ta ach'ot ta tone. Yak awich' castigo yu'un si ay yajwal te ts'i'e. Hermanos, ja' to walix te ants winiketike. Bi yu'un te ma xk'ot awo'tanik, hermanos, amigos. Yu'un ba mero jtukeltik ya awal. Si hasta te chambalame, ay yajwal te chambalame. Ja' to walix te ants winik teme ya awuts'ine, teme ya awich' contrainel, ma ba ya xtal skoltayat te atat te ay ta ch'ulchane. Aunque ma skoltayon te jpapae, aunque ma skoltayon te jmamae, aunque ma skoltayon te jbankilabe, aunque ma skoltayon te kits'inabe, aunque ma skoltayon te kamigotake, manchuk te ma skoltayonike, pero ay xan mach'a te ya skoltayon ta mero melel, ja' te Jesús de Nazaret, ja' te Dios te jch'uneje, seguro ya skoltayon stukel. Ma xijtayon stukel te Kajwaltik, hermanos y amigos. Ja' mero sch'unel Dios abi. Solamente teme Dios ya yak' permiso, ya xju' ya yuts'inon te ants winike. Pero teme Dios ma la yak' permiso, aunque yo'tan ya yuts'inon te ants winike, ma ba xba ju' yuts'inbelon como ma xyak' permiso stukel te jtate, ya yich' komel. Y te ma xch'uun te komele ya yich' castigo. Porque jch'unej te Kajwaltik Cristo Jesús ta smelelil. Jich yu'un te pueblo, hermano, k'alal k'ot yo'tan te puebloe. Ta banti xju' ta Segunda Crónicas 20, versículo 23. Y cuando comenzaron a entonar cantos de alabanzas. Ay, hermanos, amigos. Ko'tan ya xkuch awu'un ito'op ya kalbat bael. K'alal ayat ta problema, k'opona Dios número 1. Schebal, ch'uuna ta smelelil te Kajwaltik, te ma xyijtayat te Kajwaltike. Y ta yoxebal, k'ayojinan ta stojol te Kajwaltike. Ay jun k'ayoj ta español te ya yal te Oh, qué amigo nos es Cristo. Él llevó nuestro dolor. Él nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Si te desprecian tus amigos, cuéntaselo en oración. Jesucristo, nuestro amigo eterno. Solo en Él confío yo. Ja' te mero amigo ku'untik te jo'one, ja' Cristo Jesús. Te bes amigo awu'un te kawal te ja'ate, k'alal ayat ta problema ma xtal yilat, atukel xan ayat k'alal ayat ta problema. Ay tiempo k'ax ini la stsakon chamel, pero ay 5000 amigos ku'un ta banti Facebook. Bayel xan miles de amigos ay ta banti Instagram, ta yantik xan ta YouTube. Ja' nax sbiil amigos, pero la verdad, el verdadero amigo ja' sbiil Cristo Jesús. Ja' yu'un k'alal k'ot ta yo'tan te pueblo, te k'alal te Josafat sok te pueblo yu'une, ochik ta k'ayoj, y cuando comenzaron a entonar cantos de alabanzas, Jehová puso contra los hijos de Amón, de Moab y del monte de Seir, las emboscadas de ellos mismos que venían contra Judá, y se mataron los unos a los otros. Hermanos, amigos, och ta k'ayoj te pueblo yu'un te Josafat, k'ayojinik, ma ba la ya'bey guerra, ochik ta k'ayoj, y te scontraataque ja'nix och stsaktiklan sbaik. Te Amón la smil sba sok te Moab, te jayeb ta monte Seir och smil sbaik. Spisil lajik ta milel la smil sbaik. Pero te Josafat ni siquiera la ya'bey guerra. Ochik ta k'ayoj, hermanos y amigos. Ya me kale junuk k'ayoj te mero kamulan. Yu'un kanop ta pensar k'alal ayat ta chamel ya me kak'ayojtay. Ja' yu'un te Segundo Crónicas 20:27. Y todo Judá y los de Jerusalén, y Josafat a la cabeza de ellos, vinieron para regresar a Jerusalén gozosos, porque Jehová les había dado gozo librándolos de sus enemigos. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ini. Ja' tiempo ini, hermanos, amigos, ma ba ya jmel ko'tantik ni ya xiwotik. Chikan banti ayex, banti ayex ta nainel, junuk me awo'tanik, hermanos y amigos. Chikan banti ayex ta beel. Teme tal problema ta atojolik, teme aunque te k'ope k'ax tulan ya'iyel te k'ope. Teme ok'at ts'inuke lek ok'an, mayuk bi spas. Teme laj awo'tan ta ok'ele, kusa me ya'lel asit, k'opona me Dios. Kejan aba ta stojol. Y jalbeya Dios, ja'at apasoj spisil bin ay. Ja'at awu'un te ch'ulchan sok te balumilale. Te awu'ele, te awipe mayuk mach'a xju' ya stsal stukel. Ja' yu'un ja' ya smuk'ulinat ko'tan. Jich yu'un ma ba ya jxi' te jcontraataque. Aunque miles te jcontrae ma ba xiw te ko'tane. Como ja' smuk'ulinej ko'tan te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' ya smuk'ulin ko'tan abi, ja' yip ko'tan abi. Ja' yu'un ya xk'ayojinat. K'ayojinan ta stojol te Kajwaltik Cristo Jesús. Y k'alal ya k'ayot stojol Kajwal Cristo Jesús, te Jesús ja' me ya spas guerra ta akuentaik, ja' me ya x-a'tej te Dios ta atojolike. Aunque ya yal te ants winike: Tsalemix me ine. Ma xtuunix, xchi ak'oblal. Mayuk banti ya xtuun akil. K'axem mayukix swentail, mayukix sk'oblal akil, manchuk. Y ya xlaj ko'tan ta yalel ini. Bin ka pas ja'at ay awa'iy ini? Teme ay anich'an jun kerem o jun ach'ix, ch'in ach'ix o ch'in kerem, tsail to. Te tut kereme, te tut ach'ixe mayuk yip ta sk'ab, ma to xju' yu'un te ya tsalaw. Bin ka wal yu'un teme yak ta a'beye buen majel te anich'ane, yak ta a'beye majel te akereme? Te ja'at te tatilate, bin ka pas te ja'ate? Ya nax bal ka awil, ya bal ka pet ak'ab ta yilel te yak ta majel te anich'ane, ta uts'inele? O ya bal ka koltay? Jo'on a kal, hermanos, amigos. Aunque mero jch'uunej Kajwaltik, pero teme yak ta majel te jnich'ane, ni siquiera ya jnop. Directo ya xboon, ya xba jkoltay. Ma xkak' ta uts'inel te jnich'ane, como jnich'an k'ux ta ko'tan. Ja' to bal xa te Dios, hermanos, amigos. Ja' to bal xa te Kajwaltik Jesús. Te k'uxat ta yo'tane, ma xyak'at ta uts'inel, ya skanantayat. Ja' yu'un ma xiwat. Ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltik Cristo Jesús.